Televidentenan bon nochi y bon bini den otro edicion di E-News di Energia TV. Un cordial saludo tambe na tur cu ta siguiendo nos riba tur plataforma social y tambe via Bos di Boneiru. Ami ta Bertie Komproe, awe ta djamars 25 di mart i aki nos ta sigui ku nos titularnan. Na Boneiru, gobièrnu mester responsabilisá su biahe. Den region nos tin ku na Kòrsou e promé tarea di e task force ta pa salbaguardiá e vishon di largo plaso ku e pais mester tin pa Seú. Na Aruba, Gabinete Wever-Croes dos a duna su último konferensha di prensa. Internashonal, Tarifanan di impuesto adishonal pa paisnan ku ta kumpra petroleo for di Venezuela. Nos titularnan deportivo, Ozzie Albies a konektá home run den spring training kontra Chicago Cubs. I televidente nos ta bai ku nos promé korte komersial i djis nos ta bèk. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Andy. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij. Punto org. Ata bo sa! Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Mi nomber ta Sherman Blanken, mi ta hefe di di departamento di proyecto y task forces. E departamento aki tambe ta parti di e directorado di supervision y mantencion di ley. Um, kiko Proyectonan Task Forces ta hasi? Básicamente loke nos ta tene nos mes bezig kuné ta tur lokual ku tin te maken ku openbare ruimte aki na Boneiru. Openbare ruimte manera e nòmber ta bisa, tereno públiko. Pensa kinan riba un container ku ta pone un kaminda riba riba tereno di gobièrnu, pensa kinan riba artefaktonan ku ta pone kantu di kaminda, riba alsera. Pero tambe pensa riba entre otro bòrchinan ku nos ta konstatá ku ta di banda of ku ta ku no tei mas, ku a wòrdu kitá of ku a kai, palunan ku ta sobra bista, stroba bista kant di kaminda, tur esakinan eigenlik ta kai bou di proyektonan task forces. Nos den nos patruyanan diario nos ta tuma nota di un ke otro, anto di esakinan nos ta traha un rapòrt, anto nos ta mand'ele na e instansianan konserní pa atendé ku esakinan. Banda di e loke mi a kaba di splika, Tambe nos ta asistí e otro departamentonan di e Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei. Asistí den sentido ku nos tambe ta tuma nota di sierto kosnan ku ta iregular, pero ta kai bou di otro departamento. Esaki nos ta pak nan op, traha por ta un rapòrt i ponele serka e departamento konserní. Dus esei eigenlijk ta lokual ku e departamento Projecten en Taskforces ta hasi. Y televidentenan danki pa keda cu nos y aki nos ta sigui cu nos informenan di Boneiru. Norwin Nochi Willem ta di opinion cu gobierno mester baha man poco na biaha y haci mas uzo di tecnologia moderno. No por ta asina cu cada oportunidad cu tin mester biaha. Mi ta kere ku e reklamo ta na su lugá. Naturalmente no ta e idea pa un polítiko sinta na kas so, òf un gobernante òf un representante, pasobra mundu no ta Boneiru so. Ta bon semper pa tin kontakto, tin relashonnan pafó di Boneiru, pa asina siña ku e eksperensia i apliká nan den nos sirkunstansia lokal. Pero loke nos ta mirando ta ku no ta hasi uso di hopi bia di e teknologia moderno ku tin. Por ehempel den sindikato nos tambe tin hopi kontakto ku organisashonnan internashonal, institutonan ku ta yuda trese maneho, pero nos ta purba mas tantu hasié via video call. Bo ta tende ku si, pero bo mester ta sintá dilanti e hende pa bo mir'é, pa bo sa, pa bo sa wak su body language, tur ta bèrdat. Dus no ta asina mester para tur biamen. Pero na hulandes, ingles ta bisa bo bia choose your battles. Un por ta asina tampoco ku pa tur chinchan bo ta bia. Mi ta kere ku Boneiru tin e derecho di haña sa i otro banda gobièrnu i Eilandsraad tin e deber di responsabilisá pakiko nan ta biaha. Anto mi ta kere den e kuadro ei mester tin un plan. Mi tin sierto temanan ku mi mester trata na e lugá, mi ta bai duna un ehèmpel aki ratu, i tin temanan ku mi por trata sintá na Boneiru mes. Un di e temanan ku por ehèmpel ku ami ta sinti falta di den biahamentu ta ku nos tur ta konsiente ku kosto di bida na Boneiru ta altísimo. Pero mi ta mira por ehèmpel ku tin un delegashon di Konseho Insular, lesa di gobièrnu, ku huntu ku sektor empresarial por ehèmpel ta biaha i bai buska kuminda den regio, kuminda mas barato. Nos ta sigui importá for di Merka, sigui importá for di Europa, bo ta tende asta for Ukraina, ku ta bon, pero si bo buska alternativanan den regio, por ta ku bo ta tene mas barata. Mi ta pensa riba kuminda Santo Domingo, nos ta pensa riba Colombia, kaminda ku bo por haña material di konstrukshon mas barata, pasobra aki nos un ke kibra seru pa nos traha material di konstrukshon. Pero entretantu, pa bo traha un kas, ku antes bo ta paga seishent, ochoshent dòler pa meter kuadrá, a bira 2000. Ke men si un fundashon Kas Boneriano ke traha un kas pa pueblo di un kamber ku ta mas o menos 60 vierkante meter, nos ta papiando kaba ke tin ku pone 130 miyon, 130 mil, 130 mil dòler riba mesa. Si e ke traha un kas pa un famia un tiki mas grandi di tres kamber, ku ta bisa ku ta 100 vierkante meter, nos ta papiando di 200 i piko mil Dòler riba mesa. Ken ta por pag'é? Kon bo por paga e hür? Nos ta reklamá ku un di e problemanan grandi ku nos tin ta hür di kas karu. Pues, mester sali bai buska kisas pone kontaktonan, relashonnan pa bo por haña kosnan mas barata. Dus, un biahe asina tin sentido. E tin sentido pasobra bo ta bin kas bèk ku resultado na fabor di bienestar. Nos ta tene awor aki ku nan ta bai biaha pasobra tin pleitu entre sekretario di estado i konseho insular, pasobra sekretario di estado a disidí di di desviá for di palabrashonnan. Laga nos puntra otro serio, e ta e ta nesesario pa bo bai biaha bisa e sekretario tende loke bo a hasi ta robes? Aki bo ta bisa ku ta bis'é. Bo por manda bis'é den karta tambe, trouwens nan hasié kaba. Pero tin P'esei tin tin biahenan ku hendenan ki for ta sinti ku nan no tin balor agregá pa e pueblo boneriano. Anto e dan mi ta kere ku Konseho Insular i gobièrnu lo hasi bon di balansá nan biamentu, pero di otro banda tambe splika bon pakiko nan ta bia, kiko ta e meta ku nan ta bia hasi i muy importante ki resultado ta trese bèk E pueblo, si e pueblo ta warda. Bo biaha, bini bek ku resultado. Fundashon Tienda pa Konsumidó su tarea ta pa registrá i kompará preisnan di produkto ku ta riba merkado. Giovanna Frans di Fundashon Tienda pa Konsumidó ta amplia. Bibia pueblo ta kere ku nos ta kontrolá preis, pero nos tarea no ta kontrolá. Kontrol ta kai bo toezicht en handhaving. Nos ta registrá e preisnan i kompará nan i nos ta duna pueblo informashon na unda ta mas barata pa ku e produktonan básiko pa hasi nan kompras. Dus e ta eigenlijk un instrumento pa yuda pueblo ta mas konsiente kon nan por spar sèn. Dado kaso pueblo tin un reklamo, unda e por trese esaki? Wèl, dependé ki reklamo ta, pasobra tin reklamonan ku bo bai dirèkt na Toezicht en Handhaving, la bisa si bo a topa un produkto dañá òf bo ta mira ku nan no ta tene nan na etikèt, keseinan, tur lokual ku tin di aber ku Warenwet Of higiene, bo bai direct riba website di Toezicht en Handhaving. Anto si bo ta un hende ku no ta bon digital, bo por pasa serka nos na kantor, nos tambe por hacia of bo ta bel, nos ta hasi e melding pa bo. Pasobra nos tambe nos ta traha hopi close ku nan, nos tambe ora nos haña melding ku nos sa ku no ta kai bo nos direct, nos ta manda nan pa nan. Na ki momento komunidat por aserká Fundashon pa Konsumidó Boneriano? Eigenlijk den tur transakshon ku tin di haber ku kompra i benta di produkto òf servisio, ke men si bo bai bai pa bo outo drecha algu no bai bon einan bo ta sinti ku nan a trapa riba bo derechonan komo konsumidó, si komo suidadano bo por pasa serka nos, nos ta wak e situashon nos ta hasi un intake, nos ta papia promé wak kiko e situashon ta ku ta algu ku nos mester atendé, nos ta atendé, nos ta. Mediante por wal bisa, anto sostené e hende pa entregá su keho, pa papia ku e otro un banda, pa mustra nan ki lei ta bisa, anto wak ku nos por solushoné asina promé ku e sigui bai mas leu. Anto entrante e luna aki riba nos website tambe tin kartanan, nan ta kartanan ehemplar ke men nos a skibi nan kaba, bo ta disi yena bo informashon den dje pa hasi un keho ofisial. Bibé ta un obra musikal kaminda ta empoderá tur persona pa huntu sigui karga nos herensia kultural na haltu i sigui biba nos Boneiru. Danny Yanga ta amplia kon tur kos ta bayendo pa ku e obra musikal. Mi por bisa a bai ta bayendo hopi bon. Awe nos a tin Cristo Bon Wardador, 355 mucha den sala plus e docentenan, anto nos ta sumamente satisfecho. Muchanan a sinta trankil, ku atenshon, disfruta di e show. Ora e show a kaba e juffrouw a hasi un remarke, e desi ki, Danny danki pasobra awor nos mester splika menos, pasobra bai keda un sistema di un bachi di un show anto duna splikashon, duna splikashon di kultura. Anto esei pa nos ta un. Mi mi por hasta puntra jefrou, jefrou, kon abo a hañ'e? Hopi great, hopi bon en kas den otro. Anto loke mi haña hopi great ta ku hopi di e muchanan ku ta den dje ta muchanan ku ta nos eks alumnonan di skol. Dus mi haña el hopi great i informativo. Dus bo bo por skucha tambe di jefrounan, dus nos ta kontentu. E e deseo pa e proyekto a bira realidat. A sosodé. Pero awor el a bira realidat, anto el a kai na agrado. Anto esei ta nifiká mission accomplished pa mi. Mi ta enkurashá tur persona, mayor e muchanan tambe ku no a logra di wak e show. Nos tin e shownan komersial djabièrnè, djasabra i djadumingu ochor, djabièrnè i djasabra i djadumingu esaki ta shetor. Pero bini bin disfrutá komo famia paso e ta un show masha masha tremendo ku ta trata nos kultura. Nos ta wòrdu eduká un poko mas di nos kultura pero tambe e ta lanta e stimashon pa ku e pais Boneiru komo un bon boneriano. Kua bai ku presentashon di bo artistanan? Bo mi ta sumamente kontentu. Mi ta hopi kontentu paso awe mes tabata un show kaminda bo ta sinti ku e show a drenta nan. E karakter, nan ta brasa awor e karakter, dus nan ta komprendé. Bo ta mira nan un poko mas lòs, nan ta disfrutá mas tantu. Den komienso nos ta tin algun problema ku e parti tékniko, kual ta zonido, pero tiki tiki nos tur mester kustumbrá. Anto awor mi por bisa ta un show sólido. Mi ta kontentu di por a produsí algu asina aki. Anto tiki tiki mi tambe ta mira ku e por wara bo sa Danny bo a hasi algu great. Anto mi ta sumamente kontentu ku esaki. Karchinan ta obtenibel na unda i kuantu sèn? Bo nan por tene kontakto ku nos na sero sero sinku tres bia nuebe pasobra ta country code Kòrsou, sinku 21 37 sero sero. Nan por haña nos tambe via Bibé Boneiru riba Facebook. Pero nos te akinan na Jong Bonaire kaminda nos ta bende e karchinan. Ami ta bisa bini na porta paso tin lugá. Por nos por akapará 355 mucha i e dosentenan ta nifiká ku tin espasio. Djabièrnè show ta kuminsá ocho or djanochi, djasabra ocho or djanochi i djadumingu nos ta terminá bibé aki na Boneiru shete or djanochi akinan na Jong Bonaire. Jong Bonaire ta bai tin su tremendo Fun Walk and Bike dia 30 di mart seis or di meinta. Suely Capello ta amplia. Bon dia. Nos di Jong Bonaire, enton esaki ta di diesinku bia ku nos ta bai organis'é. Diesinku bia ta organisá esaki, anto kiko ta e meta i vishon tras di e Fun Walk aki? Bon, primeramente ta pa rekodá fondo pa nos hóbennan, asina nos hóbennan por sigui haña algu kayente despues di tur dia ku nan bin for di skol, e diferente aktividatnan ku nos ta ofresé na nos hóbennan i Banda di esei tambe ta pa promové e parti saludabel di e komunidat di Boneiru. Dus e ta algu great ku tur hende por dun mei, bin den grupo, partisipá, ta saludabel i tambe koperá ku nos hóbennan. Di forma aki e ta un fundraising kaminda bosan lo yega na fondo, mi ta komprondé pa sostené eventonan ku ta pasa durante aña na Jong Bonaire. Konta mi un poko di ki tipo di evento tur bosan ta hasi ku e hóbennan? Bon, nos tin nos parti di aktividat, ku ta algu ku nos ta hasi tur dia. Pa menshoná algun, pasobra nos tin diferente tipo di aktividat. Tin manera e periodo aki nos ta tin horse riding, nos tin organisá evento, greenhouse, nos tin zumba, nos tin e parti ku e muchanan ta bishitá diferente organisashonnan pa wak e parti di di kon e organisashon ta funshoná, kiko interes nan tin pa despues den futuro. Banda di esei tin nos tin diferente fundraising tambe. Anto pa e aktividatnan pa e muchanan mes tambe nos tin zomer zomerkamp kaminda ku ora tin fakansi e muchanan por bini nan anto hasi diferente aktividat. Nos ta bai pafó ku nan tambe. Des diferente kos. Ku ta bai yuda ku e desaroyo dje muchanan. E ta importante ora i pa tòg nos komunidat kontribuí ku boso i partisipá na e Fun Walk and Bike aki ku ta tuma lugar ki dia? 30 di mart, djadumingu wòrdu 30 di mart, kuminsando seis or di meinta for di Jong Bonaire. Anto e karchi kuantu pa karchi pa mucha, pa hende grandi i edatnan tambe? Nos tin karchi pa mucha ta dies dòler so, anto pa hende grandi binti dòler. Anto esei ta inkluí un t-shirt, awa plus bo ta haña algu saludabel di kome na final di e rutanan. Mas aleu William Everts, interim manager di Jong Bonaire, ta duna mas detaye di e rutanan. Tur kos ta ranka sali na Jong Bonaire i e ta terminá bèk na e sentro di Jong Bonaire. Nos tin dos grupo, e grupo di kaminata i nos tin esnan tambe ku ta bai kore baiskel. E grupo di kaminata ta sali for di Jong Bonaire, lo tin peilan ku lo dirigí nan kon nan mester kana. Nan ta dunando un un samenvatting kòrtiku. Nos ta sali di Jong Bonaire seis or di meinta, nos ta bai richting di airport. Nos ta yega Belém, kita subi e kaminda ku ta bai Sorbon. Na Kontiki nos ta lora pasa bèk dilanti Chaparal. Nos ta pasa dilanti vèlt di sòftbòl Jossy Boekhout, Van de Tweel, Nicky Boko Zuid i bai terminá bèk na Jong Bonaire. Pa lokual ta e ruta di baiskel, nan si ta pasa Belém, nan ta bai ful Zuid, pasa Cargill, Slavenhutjes, ful bini drenta na Kontiki ei i subi e mesun kaminda di kaminata tambe bin terminá na Jong Bonaire. E caminata total ta 20 kilometer, pero anterior, bo sa, bo ta haña bo cu hendenan cu ta bisa, e, e ta un tiki net mucho pa mi. E nos a pone de laster añanan dos stop tambe, un na 10 kilometer, un na 15 kilometer. Of bo ta bisa, no, e cu aki ta leuk, mi ta socialisando, mi ta papia, mi tin mi grupo, Mi ta bai full e 20 kilometer ku ta terminá na Jong Bonaire. Pa lokual ku ta baiskel, e total e ta 37 kilometer. Sa ke ta bai un tiki mas lihe, si e baiskelnan ta move un tiki mas lihe, pero nos tin waterpostnan tambe. Dus nos tin diferente waterpost kaminda bo por para, bebe un tiki awa, tuma bo bòter di awa i tambe tuma fruta, so nos lo tin fruta tambe, i asina bo ta sigui ku bo kaminata òf bo ròntje di korimentu di baiskel. Pa loke ta trata e komienso aki ta trempan di meinta, no? Korekto, korekto. E ta riba un djadumingu meinta. Hopi hende sa mes ku tin meinta djadumingu, pero mi ta challenge bosnan e djadumingu ku ta bini aki lanta trempan, no sali kore kaya muchu lat, òf keda lantá. Bini, so seis or en punto nos ta ranka sali, nos ta duna Un un splikashon kòrtiku atrobe pasa riba e reglanan. Nos lo tin Rode Kruis tambe, safety ta na promé lugá, nos busnan tambe ta kore, nos outonan. Dus ta kos ku nos ta hasi. E aña aki pa diesinku aña kaba. Dus bini, bin gosa, e ta e ta hopi laagdrempelig, e no ta un kompetensia, e ta un fun walk, kaminda bo ta forma bo grupo di trabou, bo bo koleganan, team di deporte, famia, amigu, amiga, anto bin traha i kana i ta konsiente di bo salú. E karchinan na unda nos por haña kumpra pa kontribuí ku e organisashon? Bon, na e momento ku nos ta den 2025, dus e ta bai un tiki mas fásil. Esnan ku por traha ku e QR code kaba, nan por subi riba nos social medianan, i nan ta mira riba e poster e QR code, bo ta scan e, enton bo ta inskribí, bo por paga online. Pero tambe nos tin Djabièrnè binidero seis or pa ocho or di anochi, nos tin inskripshon na Jong Bonaire mes pa esnan ku ainda no ta Komodo ku e parti ki, nan por pasa inskribí i nan por haña informashon i tambe nan T-shirt. Djasabra tambe di mi nuebor di meinta pa mitari unu, tambe nan por pasa na sentro di Jong Bonaire i tambe inskribí haña nan T-shirt. Asina nan ta full prepará pa djadumingu meinta yega prepará pa nos lòs pa nos bai. Indebon huntu ku su partnernan a logra instalá lusnan led pa iluminá e kanchanan di beach na Rudi Boezem. A hasi esaki pa por tene wega i training di beach tennis i beach volley den anochi. Indebon a kuminsá ku diferente windscreen. Nos a kuminsá na Amas, anto awoki nos a sigui pa e fasilidat di Rudi Boezem. E funshon di e windscreen aki ta pa protehá e vèlt kontra sushinan i tambe teranan ku por subi e vèlt. Ya asina e gastunan ku lo wòrdu hasi èkstra por hinke den otro proyektonan ku ta bai tin. I ya, esaki tambe ta drag bai na e uitstraling di e vèldnan i hasi un tiki mas bunita. Tiki tiki nos a kuminsá wak na kada fasilidat kiko ta nesesario. Anto nos a haña mensahe for di e komunidat di Beach Tennis tambe i tambe nos mes eksperensia ku nos a wak ku e lusnan no ta sufisiente pa por ehekutá e deporte manera debe ser. Anto esaki ta un stap dilanti eigenlijk pa e beach park kaminda ku nan por hasi un tiki mas aksesibel, hasi hasi uso mas anochi tambe, tene mas kompetensia i asina engrandesé e deportenan ei tambe. Kual ta algu ku nos ke pa tur deporte di siki tiki kual fasilidat nos ta bai wak òf nos ta wak kaba kiko mester hasi pa Nos cater na e hendenan of mi a bisa drecha facilidadnan na un manera cu nan por haci uso optimal di nan. Esakinan ta di bon calidad. Nos tin un partner cu nos ta traha cune hopi aña caba cu tambe ta desaroya den nan conocimento pa wak kico ta pas vooral den nos clima. Pasobra bo por imagina bo locual cu nan ta usa na Hulanda of Merca no ta locual cu nos mester pasobra nos clima toch ta diferente. Dus nan ta adaptá riba esei, anto nan ta duna nos e produktonan ku ta bai mas largu ku nos por usa mas largu na Boneiru. Wèl, e windscreen aki ta importante pa tene e sushi ku por subi vèlt, manera kùp, sushi di pafó, i tambe pa tene e tera ku tin ku pa e no meskla ku e santu ku tin riba vèlt. I asina ki nos a sigui pone esaki na mas fasilidatnan na Boneiru. A manera nos a hasi na diferente vèlt, na e Leon Flores, na Rudy Boezem, nos a pone klinkers rondó di e vèlt parti paden. Esaki nos a bai hasié tambe na òf nos a hasié kaba na vèlt pariba, asina ta kria espasio pa hendenan ku ke bai kana rekreá, tin espasio pa nan por hasi esaki. Tambe si tur hende por a mira na e Leon Flores, nos a buta parti dilanti di e trubina, klinkers, i tambe dilanti bañonan. Ya es asina ki ta kria espasio pa buta un tent òf un stul pa e por hendenan por sinta durante un torneo òf un evenement ku tin ku ta bai tin òf lo bai tin na e Leon Flores. Mirando kon e deporte di bola sta kresiendo, pueblo por mira ku nos a pone diferente kancha den diferente bario, manera na Vèlt Pariba nos a buta kancha di bolas i tambe na Norte Saliña i Nikiboko. Ya asina tin mas espasio pa e hendenan ku ta gusta e deporte di bolas por praktiká esaki mas serka den nan bario i ya asina e deporte por sigui krese na Boneiru. Mi ta kere mesun kos ku pueblo tambe ta wak, kosnan ta move, pero si e fasilidat ku abo tin na bisa no a move ainda, por fabor pasenshi, nos tambe ta wak e, pero e kosnan mester kara nan kaminda ke men for di henter pueblo nos a pidi eigenlijk pasenshi pa ku e kosnan ku mester bini ainda, tin kosnan mester kara nan kaminda di permit, tin kosnan mester kara nan kaminda di dokumentashon. Ke men nan ta na kaminda, pero nan por tuma nan tempu. I tambe pa huntu nos sòru tambe pa nos ora nos pone un fasilidat deportivo òf renobá òf loke sea ta di nos tur e ta. Esei ke men ku nos tur mester limpia, nos tur mester sòru pa nos bai om hopi bon ku nos materialnan, nos tur mester sòru pa nos no rabia dal kos kibra òf loke sea paso Si no, nos no por keda ku nos kosnan nechi. I televidentenan nos ta bolbe bai ku un korte komersial i djis nos ta bek. Tertuliando ku Movementu M 21, tur djaluna seis or di atardi, promé ku boletin di notisia. Un programa kaminda Movementu M 21 lo kòmbersá aktualidat, Desaroyo di Boneiru, Politica y Perspectiva. Tertuliando, tur djaluna seis or di atardi, prome cu noticia. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Danki pa keda ku nos i nos ta sigui ku mas informe. Durante un kòntròl di prueba, empleadonan di web a diskubrí vários kaso di konekshon krusá den vários área na Boneiru. E problema aki por kousa peliger di kontaminashon di e suministro di awa di bebe. Un konekshon krusá ta un konekshon ku no ta seif entre dos diferente fuente di awa, manera e sistema di awa di bebe i un tanki séptiko. Esaki por kousa ku awa di bebe limpi ta bini den kontakto ku awa kontaminá, loke ta trese riesgonan serio pa salú. Dikon konekshonnan krusá ta peligroso? Awa di un tanki séptiko ta awa di riol no tratá i por kontené bakteria, vírus i otro patagenionan dañino. P'esei, nunka konektá un instalashon di awa di bebe na un tanki séptiko. Aunke ku un konekshon krusá por parse ku e ta manera mas fásil pa spar gastu di awa, esaki na promé instante e por ta parse asina, pero e ta trese riesgonan signifikante pa bo salú. No solamente e awa di bebe di bo kas, pero e por kontaminá tambe e ret di suministro di awa amplio ku ta wòrdu afektá. Kon un konekshon krusá ta wòrdu kreá? Den kaso di un konekshon krusá entre instalashon di awa di bebe i un tanki séptiko, awa kontaminá por drenta e sistema di awa di bebe dor di un proseso ku yama backflow. Esaki por kontaminá e suministro di awa di bebe i ta forma un riesgo pa salú di e residentenan, ya ku e awa di riol no tratá aki ta kontaminá e awa di bebe. Kiko por hasi? Konekshonnan krusá ta estriktamente prohibí. Semper perkurá pa e instalashon di awa di bebe i e otro fuentenan di awa manera tanki séptiko ta kompletamente separá. Si bo ke usa awa séptiko pa metanan di irigashon, usa un sistema di drip ku no ta konektá riba e liña di awa di bebe, asta ora ku ta hasi uso di un klep di un solo direkshon. Dor di sigui e konseho aki, bo ta protehá bo mes i bo famia i mesora bo ta kontribuí na siguridat di e sistema di awa di bebe pa henter nos komunidat. I nos ta sigui ku nos notisianan den region. I den region nos tin ku na Kòrsou durante konferensha di prensa di Task Force Seú, direktor di sektor di kultura i deporte, señora Lisette Sambo Velder a trese dilanti ku ora sera un akuerdo di supsidio ta krea produktonan. Pa ku Seú e produktonan aki ta apertura i klousura di Seú, kantadó mayó, marcha di banda riba i banda bou i elekshon di reina Seú. Si bosan konosé kon e sektor di kultura i deporte ta traha, ora nos sera un akuerdo di supsidio, nos ta krea produktonan. Anto e produktonan aki den temporada di Seú ta e apertura i e klousura, nos tin e parti di elekshon di reina i tambe nos tin kantadó mayó ku nos ta duna supsidio na dje, tambe e marchanan di banda riba i banda abou. I tambe e parti di maramenti lensu. E ora e task force a hasi un sondeo pa wak, laga bisa, kua ta e organisashonnan potensial den e sektor di kultura pa asin'ei nan por tuma un produkto pa nan por ehekutá. Esei tambe e task force a hasi i un djis aki nos presidente ku ta Erickson Vicario ta bai elaborá riba e parti aki. E ora mi ta sigui ku e tareanan spesífiko manera nos minister a indiká di e stuurgroep ku ta e e komité manera minister a bisa ku ta duna direkshon i e parti di e werkgroep ku nos ta bisa grupo di trabou. E stuurgroep mester salbaguardiá e vishon a largo plaso ku e pais tin riba Seú. Manera nos a bin ta tende, hopi hende ta bisa Seú a para bira karnaval. Anto nos e ora ei huntu ku e departamento di maneho ku ta señora Airel Netty Koprá ta bai fiha huntu ku tur stakeholder E vishon, Kiko nos tin ku hasi den e temporada ku ta bin, den e añanan ku ta bin, pa asina nos por salbaguardiá nos herensha kultural ku ta Sehu? Kon nos ta bai mantené e konosementu rondó di e fiesta kultural? Ora nos a sinta den e task force ya kaba bo a sinti ku E miembronan di e task force ku ta representá e gruponan kultural, e gruponan di Sehu ta bisa ku porfin nos ta pone atenshon pa kambia i mehorá e kalidat pa nos por sigui salbaguardiá e herensha kultural aki. E promé tarea di e task force ta pa salbaguardiá e vishon di largo plaso ku e pais mester tin pa Seú. E grupo di trabou di Seú mester traha riba e programa pa e temporada. Pues, e promé tarea di e task force ta pa e stuurgroep ta pa salbaguardiá e vishon di largo plaso. Toma di desishon. Nos tin nos minister na kabes I huntu nos ta bai tuma desishonnan ku tin ku keda ehekutá. Pues tur e fundashonnan, alo, tur e fundashonnan ta bin ku nan proposishonnan i asina ei e toma di desishon ta tuma lugá den stuurgroep. Nos ta manehá tambe e parti di stakeholder. E kòntròl finansiero ta besi nos Kaidea Bernstein ku ta un un profeshonal den e parti di finansas ku lo bai tin e kòntròl di esaki. Anto nos ta bai wak tur e risikonan pasobra komo gobièrnu i komo e task force huntu ku tur stakeholder nos tin ku sòru pa tur kos ta en place pasobra ta Pueblo ta selebrá Seú i asina nos por duna pueblo loke ta di dje. E grupo di trabou, segun esei tabata mas mihó, e grupo di trabou di Seú ta traha riba e programanan, e ta ehekutá e plan di komunikashon, e ta inbolbí komunidat pa medio di e plan di komunikashon, E ta manehá e parti finansas efisiente, e ta bin ku sierto inovashonnan i ta ehekutá e tur e produktonan ku nos a kaba di menshoná. I den otro informe nos tin ku a inisiá proyekto di stashon meteorológiko di aviashon pa Aeropuerto Internashonal di Kòrsou. Den e kuadro aki, Minister di VVRP, Charles Cooper, a hasi un bishita na e zona kaminda tin e stashon na aeropuerto. Diariamente aviashon ta hasi uso di aeropuerto pa trese pasaheronan Kòrsou òf hiba nan pa diferente destinashon. Ora un avion ta yegando Kòrsou, e piloto ta pidi informashon meteorologo pa asina e por prepará su aterisahe. Aparte di informashon di bientu, temperatura, nubia i visibilidat, e ta risibí informashon di preshon di aire pa asina e por ahustá e meter di altura pa e avion por garantisá un aterisahe safe. For di inisio di aviashon den añanan sinkuenta di siglo pasá, a realisá ku meteorologia ta hunga un ròl importante pa operashon di aviashon. Den e kuadro aki, ora ku a lanta e Organisashon Internashonal di Aviashon Sivil den kapítulo tres a pone komo ophetivo pa Servisio Meteorologo pa Aviashon Internashonal kontribuí na siguridat i efisiensia den nabegashon aéreo. Kòrsou komo parti di e Reino Hulandes ta miembro di ICAO den kua mester tene na altura e standartenan internashonal ku ta konserní servisio meteorologo tambe, spesífikamente pa aeropuerto, kòntròl aéreo i tur operadó na aeropuerto mester risibí informashon meteorologo pa asina por kontribuí na siguridat i efisiensia den nan trabou diario. Kòrsou a logra un paso importante pa Kuerpo di Brandweer Kòrsou. Djaweps 20 di mart 2025, den oranan di atardi na Koraal Specht a tuma lugá e inaugurashon ofisial di e promé fase di Sentro di Entrenamentu di Brandweer Kòrsou. Durante di diskurso di Minister di Hustisia, el a enfatisá ku e apertura di e sentro aki ta un motibu di orguyo. Nos a traha duru pa logra e proyekto aki i awe nos ta mira frutanan di esfuerso. Ku e sentro aki nos ta duna brandweer e mihó posibilidat pa entrenamentu, oumentando nan kapasidat i seguridat den e komunidat, Minister Hato a bisa. Fase unu di e sentro ta kla i ta ofresé fasilidatnan pa tren den situashonnan realístiko. A instalá kontener spesial ku por wanta kayente, palèt na kandela i opheto pa krea simulashon di kandela real, permitiendo asina un eksperensia di práktika realístiko p'e bombero. Pa loke ta fase dos, e proyekto ta den plan pa ta kla den luna di aprel. E konstrukshon lo konsistí di vários kontener pa pone riba otro, kreando un struktura ku lo permití diversidat mas amplio di entrenamentu, inkluyendo situashonnan di reskate na altura i espasio será. E sentro di entrenamentu di Brandweer Kòrsou ta posishoná pa ta un di e mihónan den Reino Hulandes. Ku e desaroyo aki, e brandweer lo por praktiká den un ambiente sigur i den un manera ku ta reflehá reto real ku nan por enfrentá den práktika. Brandweer Kòrsou a logra hopi progreso den último tempu, ku hopi desaroyo importante bou di e liderazgo di Minister Hato. E instalashonnan di e sentro aki ta un paso fundamental den e meta pa trese mas modernisashon i kapasitashon pa e kuerpo di Brandweer Kòrsou. Dia shete di mart último, Ministerio VVRP i Fundashon Kas Popular, FKP, a hasi entrega di e promé 36 apartamentunan ku a wòrdu konstruí riba petishon di Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar. Ministerio di VVRP a sòru pa e tereno i Ministerio SOAW pa e fondonan. E 36 apartamentonan ta forma parti di un total di 96 apartamento ku den transkurso di e aña aki lo keda entregá na personanan ku a inskribí na FKP òf ku ta na kas di emergensia supsidiá dor di Ministerio di SOAW. E apartamentonan ta konsistí di dos kamber i un baño i tambe tin di tres kamber ku dos baño. En total tin ocho edifisio i kada edifisio ta konsistí di 12 apartamento. E método ku a usa durante e konstrukshon ta esun ku Hulanda ta usa ku yama gietbouwsysteem. Pa hasi un repartishon balansá a selektá personanan ku tin entrada di ònderstan, penshun di behes òf un entrada te ku 2500 pa luna. Tur persona ku a risibí un apartamento mester sigui un training di preparashon ku ta dura nuebe pa dies siman promé ku nan risibí nan yabi. Ta importante pa entre otro siña konbibí ku otro den un kompleho di mas piso, ku pa hopi hende no ta usual. E televidentenan nos ta bolbe bai ku un break komersial i djis nos ta bèk. Keda ku nos. Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. T'aki tin bon energia! Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Danki pa keda ku nos i nos ta sigui ku mas informe den region. Na Aruba, Gabinete Wever-Croes dos a duna su ultimo konferensha di prensa. Prome Minister a indiká ku ta serando un gobernashon di Gabinete Wever-Croes dos despues di shete aña i mei. Nos ta serando un gobernashon Gabinete Wever-Croes dos despues di shete aña i mei Wever-Croes uno i dos. I nos ta mira un desaroyo ekonómiko impreshonante di nos pais, manera bo por mira riba e slide ku ta nos GDP. Nos ekonomia, i bo por mira tambe na aña 2020 kiko esaki a hasi, kiko e pandemia a hasi ku nos ekonomia, ora bo ta wak ku komo 25% den total di nos ekonomia a wòrdu wiped out dor di e pandemia. Pero bo ta mira tambe ku nos a rekuperá bastante fuertemente despues di esei i awe nos tin un GDP Hopi mas halto ku nos tabata tin aun promé ku pandemia i bo ta weita tambe ku nos tin kresementu ekonómiko stabil kada aña. Klaro, e no ta den double digits mas, e ta awor akinan den single digits pa e no overheat bo ekonomia. Riba e siguiente slide e ora nos ta mira e e desaroyo di inflashon, ku tambe tabata un reto grandísimo, un reto mundial, tur pais na mundu a haña nan enfrentá ku esaki i kinan na Aruba tambe despues di e pandemia bo ta wak Ku inflashon a subi, no solamente dor di e pandemia, pero ora nos a kumsa sali di e pandemia a bin tambe e guera di Ukraina, ku a kontribuí na aun mas inflashon. Pero danki Dios bo ta mira kon e inflashon ta bahando i e ta yegando na un nivel ku el a man'é, bo por bisa stabilisá, nivel relativamente abou i mi mester bisa serka ku nos inflashon kinan na Aruba aun halto tòg ta mas abou ku region, ku Merka i ku Hulanda. Riba e siguiente slide e ora nos ta mira e nos deficit, con nos deficit financiero a desaroya den un surplus financiero. Bo ta mira dos color cada aña, bo ta wak 2017 te 2024, bo ta wak e color manera blauw, esey ta e financieringssaldo, esey ta e e surplus of e deficit manera nos conoce den ley. Geel ta primer saldo, primer saldo ta e saldo si bo saca interes afo. Esnan di finansas i ekonomia ta gusta usa e primer saldo, pero pa nos pa lei nos tin ku wak esun blou. I bo wei ta trobe kiko pasa na 2020, 2021 tabata deficitnan hopi grandi, despues ku tòg promé ku pandemia nos a logra un surplus chikito, pero nos a logra un surplus. Despues di e pandemia ku e deficitnan aki nos a sigui traha lora manga, huntu nos a hasi hopi i nos a sera 2024 si bo wak bon ku un surplus di 4%. Esaki ta algu ku ta duna un espasio finansiero hopi amplio pa e gobièrnu den futuro, den tempu nos dilanti, por sigui duna bèk na komunidat. Ora wak bèk den e shete aña i mei, Por mira ku na momentu ku su gabinete a tuma mando na 2017 a konfrontá basta krísis. Tabatin krísis finansiero, e défisit tabata enorme. Riba e siguiente slide e ora nos ta mira nos gastonan di personal. Nos gastonan di personal, pasobra esaki tambe ta un critica cu nos ta haya constantemente, bo ta mira su desaroyo akinan. Desde cu nos a drenta den gobierno na aña 2017 nos a baha e gastonan aki constantemente, nan a keda baha. Cierto momento bo ta wak cu el a subi bek den 2024, esey tin di haber cu e indexering cu nos ta duna empleadonan publico. E no tin di haber cu mas hende, pero e tin di haber cu e suma pa cada persona a subi. Pero nos por a permiti nos mes esey, pasobra e ora mi ta referi bo na e liña cu ta core memey den e grafico, bo ta wak e percentahe di nos gastonan personal den percentahe di GDP y bo ta weita cu awor akinan nos ta, bo por bisa, den un area safe rond di 6%, seis pa 7%. Pa ley e mester ta dies por, e no por ta mas di 10%. Ke men seis pa 7% nos gastonan di personal tambe a keda bou di dje y esey ta algo hopi bon. Riba e siguiente grafico e ora nos ta mira nos debe, e debe nacional di pais Aruba, bo ta wetele den e suma nominal y bo ta wete tambe den e e liña cu ta e percentahe. Bo ta mira cu e debe a subi door di e pandemia atrobe na binti binti, binti 21, pero danki Dios el a cunsa baha tanto nominal, ke men e suma total a baha, pero tambe bo ta mira cu den percentahe Nos a sera e aña na 74%, segun e ultimo uitvoeringsrapportage cu a bay pa CAFT. Y esaki ta algo cu ta trece Aruba na un nivel un poco mas safe pa bo por maneha bo finanzas, pa bo por haya miho inversion, pa bo por haya miho interes riba bo fianzanan. Y nos palabracion eigenlijk ta, segun ley, cu na 2039 e tin cu yega, sorry, na 2031 e tin cu yega 70%. Y si bo weta bon, e aña aki caba nos ta yeg'ele. I nos ta na binti, apenas na binti 25, ke nos ta bai yega e hopi mas trempan. Esaki ta, bo por bisa un state of affairs kon nos ekonomia ta desaroyando, kon nos finansas ta desaroyando. I bo ta weita ku ora mi wak bek e aña, e shete aña i meinan aki, mi ta mira shete aña i mei desde 2017 ku nos a drenta, ku nos a konfrontá varios krisis. Ora nos a drenta na 2017 tabatin e krisis finansiero ku bo por a mira tambe riba e slidenan. E deficit tabata enormemente halto. Tambe e debe ku a wòrdu redoblá apenas algun tempu promé ku nos a drenta den gobièrnu, pa kual e gobièrnu saliente e tempu di Mike Eman i avp a haya asta un un KB, nan a wòrdu pone bou di kuratela finansiero. Djaluna atardi, Promé Minister Evelyn Wever-Croes tabata na Biblioteca Nacional pa asina hasi entrega di relato anual 2024 di Ministerio di Asuntunan General i Infrastruktura. Djaweps último, Minister demisionario Ursell Arends a aserká departamento i organisashonnan relevante pa tene un seshon informativo pa taksistanan nobo. Awe nos ta tin un seshon spesial pa tur e vergunninghouders nobonan di taksi, kaminda nos a hasi un onboarding session. ku diferente partners tambe, inkluyendo ACP, Aruba Certified Program, i tambe ACF, Aruba Conservation Foundation, pa asina ki nan nos por splika kada un di e vergunninghouders nobonan kiko ta e rekisitonan ku nos kier mira i tambe kiko ta e informashonnan komo embahadornan di Aruba nos kier pa nan kompartí ku nos turistanan. I alaves e team di DTP tambe ta ta ei pa asina ki nan brinda inhoudelijk pa loke ta trata e rekisitonan legal ku nan mester kumpli kunele, pero tambe e tipo di servisio ku nos kier mira wòrdu brindá na nos turistanan. Fuera di esaki tambe representante di RBC tabata tei pa asina ki nan a splika tur e vergunninghouder nobonan kiko ta e posibilidatnan ku nan tini pa loke ta trata bankario, kon por yega na nan propio POS machine pa asina ki nan a fasilita e pago ku nan ta risibí tambe for di e usuarionan. Mi mester bisa ku e tabata un seshon sumamente positivo i interaktivo, mirando ku e 50 vergunninghouders nobonan nos a Pidi nan tambe supliká pa nan por traha den oranan di anochi, kaminda awor ki nos ta mira mayoria di e krítikanan ta bini tantu for di e doñonan di restorant, tambe for di e hoteleronan, pero tambe for di e bishitantenan di nos isla. I esaki konhuntamente nos a palabrá ku nos lo traha huntu pa asina ki nan engrandesé e servisio ku tur taksista ta brinda na nos bishitantenan, pa asina ki nan sigui elevá produkto Aruba. E proseso di screening di e kandidatonan pa minister na Aruba ta generando hopi diskushon i ta konosí pa su durashon largu. Eks parlamentario Miguel Mansur a ekspresá su preokupashon relashoná ku e lei di screening. Dus wak, nos ta, mi ta kere, mi ta ta parlamentario tres aña i mei, nos ta repasá komo shen konsepto di lei, mi no ta kòrda tur e detayenan. Esaki ta un ku nos a trata na inisio di e término, segun mi ta ta un inisiativa ku Edgar a traha riba, i mi ta kòrda e konsepto mes no ta ta bon hinká den otro. Dus por ehèmpel, el a kohe un pida di un lei aki, un pida di un lei ei, anto ora nos ta wak e konsepto, e lèternan ta ta diferente, el a hon copy paste pega. Ya, e e landsverordening, dus e lei ku parlamento a pasa, a remplasá un landsbesluit. E landsbesluit ku ta eksistí ta un tiki mas amplio den ken e ta screen wat betreft familiarnan. Ami a bin ku algun amienda, si mi ta kòrda bon, anto e amienda ta ta por ehèmpel pa introdusí un mínimo hbo opleiding pa bo bira minister, ta tin algun kos otro kambio. Tur e frakshonnan a vota kontra mi amienda, dus mi a vota kontra e lei. Mi ta kòrda ku otro koleganan di oposishon tabata tin e. E inisiativa pa e screening ta kontinuo, dus no solamente na kuminsamentu pero durante e gobernashon. Un otro kolega òf otro frakshon di oposishon tabata kier pa e dus e gobièrnu mep rais ka sinta ku una bes e lei pasa nan mes bai pasa bou di e lei di screening. I aklaro nada djesei gobièrnu tabata kier. Dus esei ama a konkluí ku a vota kontra. Wak. E intencion tras di un ley di screening ta bon. E ministernan cu a sinta a pasa un landsbesluit di screening y nos a caba cu cuatro ex minister bou investigacion. Dus nos ta hopi bon na Aruba di crea e apariencia di integridad. Ah no tin un ley di screening dus tur cos ta bay bon. E no ta asina. Tur tur minister cu haci malo nos ta spera ta wordo teni responsabel tanto huridicamente como politicamente. Dus obviamente e ley ki no tabata bon pensa. Bo no por tin formashon di gobernashon tranká pa via di un lei ku nunka wòrdu apliká. Kisas su aplikashon práktiko no a bon ser konsiderá dor di e parlamentarionan. Dus ora mi wak bèk ku mi a vota kontra, mi ta kontentu. Apesar di e tardansa, señor Mansur ta mira e aspektonan positivo den e proseso di formashon di gobièrnu aktual, manera e redukshon di e kantidat di minister i konsehero, Sin embargo, el a kritiká e desishon pa kombiná e ministerionan di Finansa i Ekonomia, konsiderando ku nan ophetivonan ta kontradiktorio. Mi sa ku hende ta hopi impasiente i mi ta kere nos tur ke wak un gobièrnu nobo. Mi ta kere si ta un bon idea pa negosiá den detayes tur e, ya, di kiko e gobièrnu ta bai hasi. Pasobra al final, no ta porta ken tin kuantu asiento, Tanto Futuro komo avp ta bai karga responsabilidat p'e gobernashon. Loke nos a wak ora ku mep ku Raiz a forma nan a nan a sera un hoofdlijnakkoord, mep a pompa nan den tur kos, dus e gentleman's agreement no a materialisá. Dus ta bon pa bo tin tur kos detayá. Loke si a sali por ehèmpel ku nan ta baha di ocho pa shete minister, algo positivo. Ku nan ta baha e kantidat di koordinador i i ban bisa konseheronan di minister di bintisinko pa diesinko, algo positivo. Dus lo kita dins auto, nan mi ta comprende ta iniciativanan di futuro, dus nos ta bayendo den un bon direccion. Pa e logronan ey so ta ok ke la tarda un tiki extra, pero ya, nos tin e deadline di ocho di april, dus p'e dia ey ya mi no sa si e screening ta kla of kiko nan ta bay haci, pasobra e ministernan dimensionario mester bay bek Staten. Pero mi ta kere e intencion di e ley ta bon, su aplicacion practico kisas no ta funciona den un pais manera nos. Dus ya, pero miho bo tarda pa bo tin tur cos riba e mes, tur hende riba e mesun liña, cu bo drenta un gobernacion y despues resulta cu tin problema. Miguel Mazur lo bisa pueblo, aunke bo no den e proceso di formacion, pa toch cuanto un tiki pasenshi mas, miho tarda un poco, tin tur cos miho regla. Si, sigur cu si, pasobra mas mas cos ta regla, mas cos a wordo discuti, mas stabil e gobernacion ta bay ta. Y nos kier un gobierno cu ta wanta e full e cuatro añanan, dus un termino completo. Esey tambe na beneficio dje pais. Algun opinion riba e discusion di minister plenipotenciario, ken ta vota contra? Discusionnan cu a bira publico, con Miguel ta mira? Esey mi ta haña un tiki straño con nan a repartiele pasobra e minister plenipotenciario semper ta cay bou algemene zaken, dus ta straño cu e otro partido tin koninkrijksrelaties. Moak segun mi pida di Herlin su entrevista cu no Arubahuis ta cay bou futuro, pero e ta cay bou algemene zaken su presupuesto. Dus esei nan tin ku bai regla un tiki mihó pa tin liñanan korekto di bou di ken e ta kai i na ken e ta respondé. Ta sinti ku Futuro ta hasiendo un bon trabou di negoshando komparando ku e partidonan chikito ku kon a hasi ku mep? Ta sinti ku e kier mane mas grip kompará di e otronan? Wak, mi ta kere ku nan ta hasiendo hopi mihó trabou ku Raiz, sigur. Si bo bai bèk na 2017 ku tabata mep por red, tambe a tarda mas ku tres luna pa yega na un gobièrnu. Dus Nan ta haciendo miho cu e gobernacion anterior. Mi unico critica ta cu nan a uni finanzas y economia. Esey ta dos cos contradictorio. Como minister di finanzas, bo tin tur e ministernan, bo tin tur departamento ta pidiendo mas placa, tur instancia. Dus bo rol ta pa trece mas mas placa den caha di gobierno. Como minister di economia, bo ta lucha contra esey. Bo ke laga mas placa posibel den saco di pueblo y den comercio pa economia lora. Y televidentenan nos ta sigui cu nos informenan internacional. Merka lo imponé tarifanan di importashon di 25% riba tur pais ku kumpra petroleo òf gas for di Venezuela. E tarifa sekundario, manera presidente Trump ta yam'é, ta drenta na vigor dia dos di aprel. E ta tumando e medidanan aki pasobra segun e, Venezuela ta manda desenas di miles di hende pa Merka ku hopi violento. Presidente Trump tambe ta kere ku presidente venezolano Maduro no ta progresando sufisiente riba kambionan den e sistema elektoral. China, ku anteriormente a enfrentá tarifanan mas haltu di Merka, ta e mayor kumpradó di petroleo venezolano. Luna pasá e pais a risibí alrededor di 500.000 barí pa dia. Esei ta mas ku mitar di e eksportashon di petroleo diario di Venezuela. I televidentenan esei tabata tur nos informenan pa awe. Danki pa tabata huntu ku nos. Ami ta Bertie Komprú. Keda ku nos, keda den sintonia di bo Energia TV paso taki tin bon energia.